Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 5 tarík, 7 mac, 2025, cónibaror hóboror mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Yó añára cúruttu sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot mazé Rohingya ókkolore honó hosúri sára gereftar gorér. Bangladecór sorkaror aros UN Human Rights Council ot mazé hás goríyore Rohingyar uore konfarens goríyore zaibo de íbar mazé Rohingyar honó ekkán faisalare bair goríbar. 140 uggwá organization miliyore UNHCR or headquarter ot aros Indiar UNHCR ore action loiyore zaibar. Israilor hawai jahazor hamala zoriya 80 Folostini ókkolor mot. Hóboror kulasa. Mondu cóorot mazé terrorist Mog bagi AA olfo goríyore basi asé de Rohingya ókkol ei ítarare honó hosúri sára dila Rohingya hoca fuain ókkol zetarare lot fai ítarare sai saiyore dóri dóri nizar goidde asé. Héndilla terrorist Mog bagi AA zetarare dóri nigiyé ítarare ekbare honó hóbor ódde no táke fán, héndilla family loiyore honó taalukat no táke de héndilla zagat mazé nizaiyore héndilla family ttún honó ekzone zodi ke hotá hoibolla saádde óile héndilla terrorist Mog bagi AA hotá hoibolla duni ejazot no de. Héndilla aró hás goríyore zetarare terrorist Mog bagi AA héndilla dóriyore nizar goi ítarare thaim mutafek hána no der, héndilla ítara dabai ocúd gorá foilleyó héndilla dabai ocúd gorí no farer. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA ítarare dóri nizonor fore héndilla aró beca beci zulum ottasar goríyore zadde asé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA Arkan state ot mazé olfo goríyore basi asé de Rohingya ókkolore aij foijjonto ni héndilla zulum ottasar goríyore aiyér de óile héndilla muntún zaiyore Arkan state ot mazé Rohingya hoódde ennin tákite beca beci duk tokolif óiyore zaibo buli hoiyore Mondu cóorottún Rohingya ekzone hoiyore aiccé. Bangladecór toita sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun United Nation, UN or Human Rights Council ot mazé hás goríyore Rohingyar mamalar uore, Rohingyar halotor uore aiyédde September ot mazé uggwá dhoóñr konfarens goríyore zaibo de íbat mazé 154 dec foijjonto ni sáñt táibo de e miting íbat mazé junta military sorkarre Rohingya ókkolore insane no goré de yíattún beca beci zulum ottasar gorí felaiyé de ei yíanor bisar faiyore zaibolla ar zetará zulum goijjé ítara sázare faiyore zaibolla héndilla hás goríyore Rohingya ókkol zetará niki Bangladecór Rohingya refugee camp ot mazé 1 millionor uore asé, ítara eçé camp ot mazé beca beci duk tokolifot mazé asé de ei yíanolla buliyore zeto toratori fare eto toratori goríyore hás goríyore UN or Human Rights Council ot mazé hás gorí zibá niki Rohingyar konfarens goríbo, e konfarens íbat mazé Rohingya ókkol ítarar decót mazé ítara furafuri hók loiyore héndilla zar zagat mazé, zar farat mazé, zar gór te fafán héndilla Arkan state ot mazé tarálla buliyore safe zone en goríyore toratorittú toratori Rohingya ókkolore repatriation goríyore zai fare de héndilla ekkán faisala nelaiyore zaibolla Bangladecór sorkaror torfóttun aros goríyore giyé. 140 uggwá organization miliyore, ze organization niki héndilla forok forok jinisor uore ham goríyore za, héndilla kessúye insanot zoruriyotor uore ar insanor hókor uore ar insanor beca beci zoruriyot lage de jinis ókkolor uore ham goríyore za de héndilla 140 uggwá organization ókkol miliyore UNHCR or headquarter ot mazé dorhás goríyore aros goríyore giyé de Indiyar UNHCR or ofis ar UNHCR or levelor zimmadar ókkol zetará asé Indiyat made, ei ítara Indiyar sorkar loiyore miliyore rifuji ókkolor datare Indiyar sorkarore share goríyore zadde enanollá buliyore Indiyar sorkare ei UNHCR or data motafek zetará rifuji ókkol asé ítarare bade oinno zetará rifuji ókkol asé ítarare Indiyar sorkare decóttun bola zuri goríyore héndilla zikká fa ikká nelai diyore zadde etollá buliyore 140 uggwá organization e miliyore UNHCR or headquarter ot made ei Indiyar UNHCR or ofis ar or tokkar zimmadar zetará asé ítarar uore action loiyore zaibollá aros goríyore giyé. Israilor sorkaror hawai jahazor hamalar zoriya behusuri Folostini ókkol zetará niki tal tal ek zagat made hánalla buli hoiyore entezar goríyore táke de héndilla zaga ókkolot made ar hospital ókkolot made zetará niki beca beci duk faiyé de héndilla manúic ókkol hospitalot made asé de héndilla zaga ókkolot made hawai jahazor hamala goríyore zonor zoriya 37 zon behusuri Folostini manúic ókkol zetará niki hánalla entezar gorér ar hospitalot made ítara mori giyói héndilla 90 zon foijjonto ni beca beci gáil buli hoiyore Anadolu hóborot made lekíyore aiccé. Héndilla Israilor sorkare Gazat made manúic ókkol zetará niki hána nafaiyore uaicca tirecca mori zargói de héndilla manúic ókkolor uore aij foijjonto ni héndilla hamala goríyore zadde óile duniyair insaniyot hoódde ennan hoçé giyói ar ICJ, ICC, UN zetará niki cantillá ham goríyore zar buli hoór ítara hoçé giyói buli hoiyore Anadolu Agencyr reporter ekzone lekíyore aiccé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.